Ubuxhakaxhaka beematshini ubonisa isivuno seetapile emva kwenyanga ezine sexesha lokulima iitapile. La magqala omzabalazo azibandakanya kumkhosi olwela inkululeko yelizwe loMzantsi Afrika. Ngoku azityanda igila elwisana nendlala ethe gqolo ukuhlasela ezilalini. Ziihektare ezisibhozo abakwazileyo ukuba bazilime, nalapho bavelise iitapile ezikumgangatho ophezulu. Ilali yakwaMbiza eNgqeleni nomhlaba otyebileyo olungileyo ukuvelisa iitapile. Projekthi amajoni omkhonto le esathi masibancedise kuyo singumasipala. Ekuthi ke xa ngaba abanye babo bengekho nobuthixo bathathile, ifamilies ziyakwazi ukuba zingene ngoba sithi senzela wona. Siyayazi ke indima abathe bayidlala. Inkqubo elolu hlobo incedise ekuveliseni nasekugcineni ukutya. Abo babandakanyekayo kule projekthi bathi iinjongo ezinkulu uqinisekisa ukuba isizwe sifumana ukutya okwaneleyo. Ngokusebenzisa lo mhlaba sifunde into yobana ukusebenzisa umhlaba yeyona nto ibalulekileyo. Ukungena kwimarike ngale nkqubo yokuvelisa iitapile yeyona nto ijongwe kakhulu, nkqu nokuvelisa amathuba emisebenzi. Ekuhlaleni imarike ibonakala ingeyongxaki, nanjengoko iitapile zifunwa ngamandla. La majoni athi afuna umhlaba omninzi uqinisekisa ukuba avelisa ukutya. Kodwa ucingo, izithuthi nezixhobo zokusebenza umhlaba isengumngeni ojamelene nala majoni. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eNgqeleni.